Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór modde tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja 30 tarík Disembor 2024. Onorár muúntu kessú mocwara hísabe Rohingyar hálot ziín soler, Arkanor bútore, social mediar mazé, ar gronor bútore edde baáror hotá hoitó somodde eriya. Yiántu hotodin age añára Rohingya zuban hoóde, Rohingya buli dabi goréde, éçe bútor cótkara 2-1 parsent noforibóu, házaror mazé foribóu falla. Zibá agura fúnda Mok asé, Mokore brother mane diya, brother, brother. Bái, eni inor part or mazé agottú tarár hotá hoó zaibóu. Éçe cáyed Rohingyar hotá hoóidde, éçe dhaktor, mastor, injiniyar, profesar, amam forók gorí nohoóira. Beggúnor, ziíne inor laikká asé, inore hoóidde eriya. Tóile Mogore brother ókkol ziín manor, Mogoddí ziín niki Rohingya cánti siyasot goríyoré loidór. Bála asó né ekká onorá? Onorálla ekkán message yián. Onorá zibá Arkanor mazé Rohingyar hók dibolla request goró, yáni bicí noromor sáte Rohingyare Rohingyar hók dibolla sailá Mogor átottú. Arkanor mazé Mogore government banaito hoilá. Gelde háliya ziyán statement neelaiyé, ULA, terrorist Mog bagi zibá asé, ítar sañto bái zibá ULA asé, terrorist ókkol eriya. Ítara ki buzíyoré statement neelaiyé dé? Tuáñra de macállah fori zano, holom loi dec loódde, ítarare hoóidde eriya. Holom loi Rohingyar hók loi dódde ítara. Ki leikké dé fori tori saiyó statement. Añí statement buzái dibolla translate gorídde noó, yá noó. Beggúne buzái diyé wá. Ki hoódde men, Bormar zalem sorkarore zibá tará lal kuttar bái céilla ókkol asé, tuar falla, boithók goríbolla, milibolla, kiya kiya goijjé? Tuáñra hoiyó dé. Arkanore, Mount Abu Sidongore, fura Arkan 17wán toónottú 14wán Mog bagi hái felaiyé tuáñrar brother ókkoloi. Óine ze? Tui ítara government banai ké no failló? Ba ki asujja mamala? Keén óibo yá hálot? Rohingyare hondilla sókunor sáte cántir hotá ókkol Rohingyar muúntu tulí dóitta. Yá tará government no banaiyóre de asé, military re welcome gorér abar. Keén óiye, kiyólla gorédde? Buzíbar maadda no táile añí buzái di. Zibá terrorist Mog bagiye Rohingyare zulúm goitté goitté zulúmor honó címa nái. Gorónor baade yó Rohingyare Arkanottú dábai faijjé né, mithái feli faijjé né? Rohingyar ziín maroiya gurúp asé, freedom fighter, iín ezzonoré foijjonto fissá oñçái faijjé, zinda dóri faijjé, lac dahái faijjé, morer hon, sita hólar mazé foóñser hon, Mog bagi, tuáñrar brother ókkol. Tóile e brother e hoói faijjé dé, Arkanor, ziín niki Arkanor mazé fight gorédde Rohingyar maar fuain asé, iín ezzon loi añára 1000 zon loi fúañ noóiyum, iín kolma ola. Ítarar torfóttu zibá Commander in Chief Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu uggúa direct video mazé aiyóre hoiyé falla, sorry, giya voice message or mazé hoiyé dé eriya. Óine ze? Tóile iínoré fura dhoóñr dhoóñr media ye hotá yíanoré tulí dóijje. English or mazé translate goríyoré duniyaye buzí faijjé dé. Íin de ónaccíl óibo yó, ducmon duwá accíl, giyé goi sorkar, Bormar zalem sorkar, ducmon uggúa giyé, ar uggúa asé, duwár loi larái gorí faijjí dé éçe, Allar modot loi. Uggúa íba hontú aiccé, íbar loi yó dodin añáráttu larái goríyum, gorí zaiyum. Yían fúronor baade Mogóttu fet koóñraiyé. Tuáñrar brother ókkolóttu gorí fet koóñraiyé. Fet hoórai de yían honó fet bútore hoóra de, fet hoóra de ar zone duróttu no dekúa. Zattú fet hoóre te hoói fare de. Buzíla né ze? Tóile yar baade ARSA Twitter account ottu yíantu dui sair din age ekkán baiththá goríyore dhoóñr dhoóñr maáni loi hotá hoiyé de asé yá. Ki hoiyé? Maundu Busidongor mazé ziín niki báca Mog ókkol asó de asó, tuáñra zoldittú zoldi hom thaimor mazé Arkanottú neeli zogói. Arkanottú neeli zogói. Noódde óite gile einla eggúa loskoror dekíba, mujahéd ókkolor, ze mujahéde niki moraré, cóhidoré zeddúr arzu tamanna goré cóhid óibolla, moribólla, jonnot faibolla. Mane, tuáñra ki goró? Jan yíanoré éddur muhábbot nogoró aró. Zeddúr niki mujahéd uin, ziíne niki moraré arzu tamanna goré, tuáñra jan yían basaibólla ziíne niki arzu tamanna gura fúnda Mog asó, tuáñra toratorittú toratori neeli zogói. Tuáñraré noóile Arkanor zobinottú tuáñrar fúañti fúañti tuáñraré sáñt dedde ziín brother manedde asé yá, Ruáingga hotár mazé zane de éçe bútor, Mog brother manedde yá, un foijjonto mithaibó hoóiyoré tokoriban tweet goijjíl ekkána. Iín tin beggún milaiyóre, ziyán gella haliya statement neillé. Keén buzá zar? Mog brother manúic ókkol hók dibou. Arkanor hók terrorist zibá Mog sobbung asé, ibá honódin di faribó, rari honódin fuain di faribó? Córom nolagér yá, añáráttu ze córom lager kiyólla, tuáñra yó Ruáingar namot asó de tolla. Buzíla né ze? Ebara ki gorá za? Tuáñra ziíne niki aññí lekáleki goijjó de ínor hotá hoóidde, tuáñra ziyán 28cúa namor uore goijjó, tuáñra nam ín uddú sói gorí loito monno hoódde. Tuáñrar hálot ki óibo de? Tuáñrar de Ruáingar nam mazé forisodo honó zagat gilé añára Ruáingar uggúa folana, Ruáingar uggúa foróiya, Ruáingalla foijjí, Ruáingalla ham gorí, Ruáingar zulúmoré highlight gorí duniyair muúntu. Únoré homot diya, únoré homot diya. Bála asó né ekká? Siyasot einla ulda fulda ói giyói. Tuáñrar Mog brother ókkol kené búiyala? Very strong terrorist Mog bagi, 29. Brother and, ói, hoçé, tuáñrar brother hoçé yá? E tuáñrar brother e Mondor zibá, hon faáror hañsat hoiyé diya. Agiyóre fundúi no fariyóre, fundor mazé fuk óiyóre hoózze mori giyói de asé. Fet koóñr de hána hái no farer. Tuáñrar brother ókkolólla elaj de feçó, dhaktor de feçó, hánar racón de feçó. Ruáingar ziín aam gurúp, Ruáingar ziín niki fight goróiya, húndoiya, jandoiya accíl, taráre ki hoilá? Hello, fúnainné? Fúnainné ze? Criminal. Óine? Bormá sorkar loi honnúa mille hoilá de, Ruáingar gín. Yá miler hone? Tuáñrar Mog baba ókkol brother, brother. Big brother né tuáñrar? Begairotor fuzí ain. Há? Córom nogoré Ruáingar field or mazé matibólla, incáallah korib thaim or mazé dekíba. Arkanor zobinottú Mog bagi dáiyoré de asé, hále hále nala nala ói zaibo, zeén niki Ruáingaré zulúm goijjé, endilla zulúm Mogor uore aiyér. Mogor fúañti fúañti tuáñrar mukor mazé zukor mukor sái foijjé fán óibo. Incáallah, añára hárek ezzone dua goríyum de, Ruáingar bútore zetukkún dol asé, iín unityr ittifakor awaz óile do, hár zagattú añára Ruáingar hár gurúp unity ói Mog Bormáre mariyum, mariyum. Awaz do. Mog neile Mogor mara no foribó, neile zuta no findi, zuta sára daibo de. Ruáingar gurúp, tuáñra miliyóre ham goró no goró, iín fore aibó de. Tuáñra kemor mazé zibá 25, 25 tarikor Disemboror zibá unityr awaz diyó, ettefak, ARSA zindabad hoiyó, ek rosír dóitto saiyó, no dóilleyó dóitto saiyó ba. Íba óile goró faida asé, faida asé. Buzíla niya? 25 tarikor ettefakor mehénnot yían lóti milai Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief or muk zubani ar tarár Twitter account ottú clear gorí Mogoré dómki diya, Moge buzí faijjé dé noóibo. Eçé fundibálla cómoi nodibó. Añára government bani hoçé hoçé media ókkole hoór falla. Rarittú fua kúzi nofariyum. Ruáingaré Mogor átot keéngorí diyum, ítararé government noó hoór falla, fúnaiyum né, dekón né onora. Awe, eddúr elóm foriyóre dán di foró, soil di foró. Elóm min bála zagat use gorí nofaillá de bicí afsús lage. Tóile aijja sóbok eddúr niya, sóbok hoda asé, hár zagar mazé foóñsaiba, ze tarálla sóbok bonibó. Aindalla tuáñra towa-tilla goríyoré, Ruáinga zindabad, Ruáinga dol ókkol zindabad hoiyóre.